Шен юкъахь ахча а дуьллуш, шен юкъахь ас и толам баккха а мега, толам ца баккха а мега бохуш долу цхьа вероятность олу цу хӀуманах. Цу тӀе товжа везаш долуш долу хӀума дуй? Хила тарло хьуна боху цу тӀехь цхьа дакъа ойла ян езаш а, цхьа дакъа вай и метта хила а ца хила а мега боху. Цхьа дакъа бен цунна дацахь, и хила а ца хила а мега бохуш дерг, иза оцу майсирах ду хьуна боху, и мегар долчарех ду хьуна боху. Оцу хӀуманна юкъахь хӀун догӀу хьуна аьлча, тахана вай дуьйцуш долу дуккха а даьржина долуш долу хӀуманнгахь аьлча, цхьа ставкаш яр бохуш долу хӀума. Муьлхха а вай дуьйцуш долу иза казинош бохуш долу хӀума хуьлийла иза, рулеткаш хуьлийла иза, автоматаш хуьлийла иза, муьлхха а иза лотереяш бохуш долу хӀуманаш хуьлийла иза, кубик кхоссарца хуьлийла иза, хьовзош йолу автоматца хуьлийла иза, кхин йолу хӀуманца хуьлийла иза, лотерейца хуьлийла иза, цхьа бочканаш хьийзадарца хуьлийла иза, башхалла йолуш хӀума дац хьуна боху цигахь. Иза муьлхха а цхьа палтос бохуш долу, и санна долу хӀуманаш хьахийна АллахӀ Дала боху, رجس من عمل الشيطان, и боьхалла ю хьуна боху, шайтӀан Ӏамалах йолуш йолу боьхалла ю хьуна боху, فاجتنبوه لعلكم تفلحون, шу цунах ларлойлаш, гена довлалаш, шу декъала хир дацара теша, шу ирсе хилчарех хир дацара те боху АллахӀ Дала, шу цунах ларлолаш. Бусалба дин ца дезаш долу хӀума, и вай юьйцуш йолу, и везение бохуш долу, сан аьтту хила ма-гарра, оцу ас цхьа юкъа хӀума а йиллина аьлла бохуш долу хӀума, оцу хӀуманна тӀе болх биллар. Стаго АллахӀана тӀе ца буьллуш, вай болх АллахӀана тӀе а биллина и болх, вай лелош долу, бахьана лелош, стаго къахьега дезар, вай дино хьабохуш дерг и ду. Уггаре хьалха оцу стага, оцу хӀуманна юкъа ваханарг, оцунах муьлхха а цхьа наркотический долуш долу хӀуманах хуьлийла иза, цу хӀуманах цхьа, цу хӀуманна тӀаьхьавезна муьсхӀ иза, зависимость долуш долу хӀума. И хуьлу хьуна боху цунна уггаре хьалха. Историяхь и толам баьккхина болуш болу, оцу юкъахь болуш болу наха, церан даьккхина долуш долу ахча цара цхьана цхьа шайн дахар тодина дӀахьажийна меттиг яц боху цара. И дерриге хьал цара гур-цӀур хилла дӀасадахана хьуна церан боху церан. Церан таллам бичахь цхьа нисде дуьйна хьовсучохь долуш долу, гучудолуш долу сурт ду иза. Цул совнаха кхидӀа йолуш йолу ханнана шаьш оцу хӀумангахь, шаьш и цкъа толам баьккхичахь, шайн кхидӀа и толам баккхаре сатийсам болуш, оцу юкъа а боьдий гуттар дӀабоьлху хьуна уьш боху. АллахӀ Дала боху, бакъала, оцу шайтӀан лаьаш болу белхашах бу хьуна боху и белхаш, и малар, и майсир вай дуьйцуш долу, оцу хӀуманца боху АллахӀ Дала, оцу шайтӀано шун юкъахь йолуш йолу мостагӀалла, гамо а сов йоккху хьуна боху, шу оцу Дела хьехорах а, Далла Ӏибадат дарх а шу юха а туху хьуна боху АллахӀ Дала, шу юха ца доьрзале боху АллахӀ Дала, и аятан чаккхенгахь шу юха ца доьрзале боху. Цунна ша иттаза ша иза юкъахь лойзинехь, цунна ша хӀинца герга хилла хьуна боху, ша юха ца вало иза, бӀозза хилчахь, хӀинца гуттар а юха хилла ша иза. Вай цӀа и толам, цунна ца хаьа и ша эзарза лайча, бӀаьзза лайча, башхалла йолуш хӀума дац иза, шен цигахь хила а тарлуш, ца хила а тарлуш долу хӀума ду иза, амма шен ослангахь долуш дерг хӀун дара иза, ослангахь хьарам хилар, цунах даккхий къинах и хилар. Шаьш оцу кепара даьккхина долуш долу, нагахь санна и къемат даьккхича, иза и хьанал ду моттара царна, хьарам дуй ца хаьара. Цхьана стаго боху, ша 500 тысяч дайина ша боху оцу хӀуманах ловзуша. 500 тысяч дайина ша боху цо. ХӀинца шена хьарам дуй шена гучудаьлчахь боху цо иза, ша хӀинца отыграться а дина, сагӀина дала мега ша и боху цо. ХӀинца отыграться а дина, цунна моьтту ша отыграться, ша дийр ду моьтту цунна, цо дийр хилча, цо иза а дойур дац. Отыграться а дина, цунна иза хӀора сомам сагӀина бохург муххал дала дезаш дуй, хӀунда аьлча цунна шена дита хьарам ду иза. И сагӀина а дац, и муьлха-муьлхачу метте дала мегаш дац иза цига, шен цхьа агӀонаш бу цигахь лелаш берг. Цхьана шерашкахь вай цхьа мур хьалийлира, ЧӀулгарта а хеттара иза, Ломзарта а хеттара иза. Цхьа машен дӀа а хӀоттайой, оцу машена тӀе цхьа лотерея йо бохуша, цхьа иномарка дӀа а хӀоттайой, оцу хӀумангахь. Иза долуш долу хьал ду иза. Я кхидолуш долу, и санна долу хӀуманна юкъа доьду хьуна боху, нагахь санна, хӀинца цхьа интернет чухула зударша леладо, шо хийлаза хуьлуш долу хӀума ду иза, цхьа товар, цхьа хӀума юхкуш ю иза, цо, масалан, 10 000 мах бу оцу хӀуманна. Оцу хӀуманна цхьаммо ца оьцу, дӀа ца йоьду цунна. Цо хӀун до? Ша 100 стагера по 100 рублей вовшах туху ша. ТӀаккха и цунна дезаш долу 10 000 хуьлу цунах. По 100 рублей вовшах тоьхна, шуна юкъахь кхаж тесна, и кхаж кхаьчначунна, оцу 100 стагана юкъахь кхочур ю иза олий, цунна товар дӀадоьду, оцу цхьанна-м хуьлу иза. Амма важа 99 стага оцу хӀуманна эшам хуьлу цунах. ХӀара Делан дозанаш ду шуна, АллахӀ Дала боху, и Делан доза ахь хада ма де, дехьа ма вала ца боху вай. Цунна герга а ма гӀо. Хьуна Делан доза гиний, катуххи цунах, гена вала боху. Цунна герга а ма гӀойла вай боху вай. Цундела со хӀинца ца Ӏаш хьожур ву со бохуш долу хӀума дуй, бусалба стаг оцу хӀуманах ларвала везаш ву, бусалба стаг оцу хӀуманах гена вала везаш ву. АллахӀ Дала лардойла вай, вай чохь мел болуш болу доьзал, АллахӀ Дала Ша реза волчу тӀехь нисдойла.